Wat hat et sech mat der Aktioun op dem Theaterplaz op sech? Mä et ass dorëms gaange fir fir eis eben eis anzesetzen, datt d'Schüler esou mann wéi méiglech Stonne solle verléieren. Mir sinn eigentlech dergéint, datt elo eppes gemaach gëtt, eng Reform gemaach gëtt un engem System, dee gutt fonctionnéiert. D'Schüler, déi am Moment 25 Stonn do bleiwen, herno 40 Prozent manner. Dat kann net sinn. An en plus ass et bei eis esou, datt d'Allgemengbildung 72 Prozent vun de Stonnen ass a mir hunn nëmmen 28 Prozent Zeechestonnen, tëschent Guillemets. Also ass och do d'Allgemengbildung, déi ass méi wéi gutt representéiert. Also dee System funktionéiert, firwat soll een änneren? An den d'Haaptleitmotiv, dat ass l'art rend visible. Mir, APEA, si gegrënnt ginn, fir d'Gläichberechtegung vun eisem Fach vis-à-vis vun deenen anere Fächer an domat d'Unerkennung vun eiser spezifescher Pedagogie an doduerch eis berechtegt Plaz am Enseignement ze kréien. Mir hunn eis schonn ëmmer fir de Schüler agesat an hunn och ëmmer eis Energie agestach an der Entwécklung vun eisem Fach. Als APEA wëlle mir hei och am Kader haut vun der neier ugekënnegter Reform fir d'Intérêten, d'Besoinen an Orientatioun vum Schüler asetzen. Ech war am LGE virun zwee Joer. Ech hu meng Première gepackt an sinn ech op Bréissel op d'Académie des Beaux-Arts gaangen, wou et relativ gutt geet. An ech muss soen, ouni d'E wär et nimools méiglech gewiescht, well et ass en zimlech haarden Examen fir eran. An ech mierken dat och mat menge Matschüler, déi deelweis aus China kommen, aus der Belsch an och aus Frankräich, déi net de selwechten Niveau hunn an déi sech musse wierklech rappen, fir iwwerhaapt kënne matzehalen. Ech mengen, eng Reform ass ëmmer gutt, dat ass och noutwendeg, mee et ass awer och wouer, datt eis Sektioun wierklech virbereet fir dat, wat mär maachen. Ech studéieren zum Beispill Grafik an hätt ech déi Klass net gehat, hätt ech et nimools kéinten doheem selwer hikréien. An d'Symbolik ass eben, mir hunn déi Skulptur verhaangen, well ab ab elo, fir déi, déi wéilten op eng e goen, déi gëtt et dann net méi, fir déi ass l'art ne rend plus visible, well se esou vill verléieren. D'Policemännchen ass ganz einfach, datt mir dat als eng Aggressioun un d'Zukunft vun de Schüler gesinn. Dat soll interpelléieren. An dat weist och, datt mir determinéiert sinn.